Bismillahirrahmanirrahim. Dan sesungguhnya datang warid hadis Nabi bahwasanya barang siapa berkata la ilaha illallah dan dipanjangkan dia la ilaha illallah tersebut, niscaya diruntuhkan baginya 4000 dosa daripada dosa besar. Bukan dosa halui lagi, tapi dosa besar. Sekali aja tak la ilaha illallah. Pas aja tuh tiga kali imbah sembahyang. Empat kali tiga, 12 berarti kan, dosa besar dihapus Allah Ta'ala. Maka sembah mereka itu sahabat. Sembah ini bahasa Melayu, bahasa kitanya betakun. Ya Rasulullah, ujar sahabat. Maka jika tiada baginya sesuatu daripada dosa besar, lamun orang yang membaca ini kadada dosa besar, kaya apa Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab dengan sabdanya. Maka kata Rasulullah, diampunkan bagi ahlinya, istrinya berarti, keluarganya sarumahan, dan bagi jirannya, tetangga. Nah, jadi mun orang nang membaca la ilaha illallah ini kada badosa besar, maka sagan bini dan keluarganya. Bila keluarganya kadada jua, bagi jirannya atau langsung haja apa, ahli dan jiran. Meriwayatkan akan hadis ini Imam Bukhari, seperti barang yang telah terdahulu sebutannya. Dan bersalah-salahan ulama, orang-orang alim ini pada yang dikehendaki dengan mad yang tersebut itu. Maka kata setengah daripada masyayikh atau tuan-tuan guru, bahwa dipanjangkan alif la itu dengan kadar tujuh alif. Kali dua, 14 berarti lah. Panjang banar. Dan yaitu 14 harakat. La ila, nah, panjang banar. La ilaha illallah. 14 kan, empat kali, 14 kali bergerak. La ilaha illallah. Itu lah, Kak, 14. 14 kali gerak, 14 harkat. Tujuh alif, saalif kan dua harkat. Jadi kada apa-apa panjang. Dan apa tadi? Karena tiap-tiap dua alif satu, karena tiap-tiap dua satu alif dua harkat. Dan dipanjangkan alif lafzul jalalah itu dengan kadar tiga alif. Allah itu. Lafaz jalalahnya, Allahnya. Dan yaitu enam harkat. La ilaha illallah. Allahnya itu panjang enam harkat. Tiga alif. Dan dikehendaki dengan bercampurnya dengan daging. Jadi kan bilanya panjang tuh marasap. Marasap ke daging. Nah, ini sesorangan boleh lah ini. Atau memimpin tahlil. Jadi yang tiga di awal tuh panjangi. Jadi dikehendaki dengan bercampurnya dengan daging. Kalimat anu, la ilaha illallah tadi. Dan bercampur dengan darah. Itu yaitu kinayah daripada tetapnya sekira-kira apabila ditinggalkan dia, niscaya berlaku ia atas lidahnya dan berlaku atas hatinya dengan sendiri. Artinya inya kaina bisa baanu sorang, bisa becampur sorang, bisa jadi darah daging jar urang. Kaya orang nang jahat tu kan, bacucuntan sudah jadi darah daging jar. Manyogok sudah jadi darah daging, jar. Nah, sama ai jua kebaikan ni jua bisa jadi darah daging. Sudah kebiasaan tu berselawat, orang tu handak terus berselawat. Biasaan tu baca apa, zikir, handak terus berzikir. Sudah kebiasaan tu membaca Quran, biasa baca Quran aja. Kebiasaan dah baca maulud, handak terus baca maulud. Jadi darah daging tadi. Dengan tiada ikhtiarnya. Jadi kada tanpa usaha lagi. Kada beikhtiaran lagi, memang sudah jadi darah daging. Menyatu aja. Jar Syekh Siti Jenar jua menyatu dengan Allah aja. Allah kilimnya itu menyatu lawan Tuhan. Dan ihtimal atau mengandung lainnya daripada itu. Dan dikehendaki dengan asrar atau rahasia-rahasia. Asrar ini kan sirrun asalnya. Sirrani asrar, beberapa rahasia, banyak sekali rahasia-rahasia terungkap. Segala ilmu. Nah, jadi dengan la ilaha illallah tadi sudah jadi darah daging, tanpa dikehendaki, tanpa diikhtiar, maka tersingkap segala rahasia-rahasia ilmu. Nah, itu. Dan rahasia-rahasia makrifat tersingkap suranganannya inya. Bahasa kitanya tabukaan. Pintu ilmu tabuka, pintu makrifat tabuka berkat la ilaha illallah tadi. Mun sesuai dengan kaidah undang-undang. Lah panjangnya kaya itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bilanya baancap kan bacanya kada bagitu menyatu lawan hati. La ilaha illallah, la ilaha, mana ka hati. Karena kada meresap. Nya handap aja pang. Dua harkat aja. Dan segala sifat yang kepujian jua itu akan melekat. Yang sifat kepujian tadi tajalli Allah Ta'ala dengan dia akan batinnya. Seperti bersifat dengan sifat zuhud. Nah, itu tajalli Allah Ta'ala. Allah ini bertajalli kepada seseorang dengan sifat-sifat yang baik. Umpamanya sifat orang ini kan pemurah. Ya, berarti Allah Ta'ala bertajalli dengan orang itu di sifat pemurahnya. Allah Ta'ala bertajalli dengan seseorang, umpamanya alim orangnya. Berarti sifat ilmu bertajalli kepada orang tersebut. Betampai Allah Ta'ala dengan sifat orang tersebut. Ilmu, paham berataan ilmu. Kaya orang-orang marifat ni kan paham, apa aja paham. Ilmu langit paham, ilmu bumi paham, ilmu zahir paham, ilmu batin paham. Itu ngarannya Allah Ta'ala bertajalli. Kalau kita kada kawa mah, Allah Ta'ala itu kan mukhalafatuhu ta'ala lil hadis. Kaya abah nih kebiasaannya jagau, lalu punya anak jagau pulang. Nah, berarti anak ini bertajalli lawan abahnya. Ada sifat-sifat abah tuh dibawanya. Itu kalau dicontohkan ke makhluk. Ma Allah Ta'ala ini kada kawa pang leh dicontohkan ke makhluk. Cuma supaya kita paham tuh, Allah Ta'ala bertajalli dengan sifat-sifat kepujian tadi, berkat la ilaha illallah. Nah, jadi kalau kita membaca la ilaha illallah ini sesuai dengan kaidah, insya Allah tuh jadi darah daging, lalu Allah bertajalli dengan seseorang tersebut. Membacanya khalis mukhlis lagi. Artinya murni hatinya itu betul-betul karena Allah. Siapa tuh ya? Rabi'ah kah? Ujar Rabi'ah Adawiyah, "Ya Allah, jikalau ibadahku ini karena takut dengan api neraka yang telah Engkau buat, maka masukakanlah aku ke dalam neraka. Masukakan aja aku ke dalam neraka. Dan jika ibadahku ini karena surgamu, jangan aku ni dimasukakan ke dalam surga. Tapi kalau ibadahku ni karena Engkau ya Allah, maka ridhoilah hambamu ini. Antu Rabi'ah. Kan tinggi makam Rabi'ah itu sudah. Nang kaya Hasan Basri itu handak melamar. Empat orang handak melamar, termasuk Syekh Hasan Basri. Lalu ditanya oleh Rabi'ah dengan empat pertanyaan. Jadi oleh Syekh Hasan Basri, "Ayu ja kita berunding di atas banyu." Ujar Rabi'ah, "Tanggung di atas banyu, di atas udara sekalian. Berarti harat lagi." Ibarat orang bakalahian tuh, "Cabut lading ikam ja." "Aku sudah cabut nah." "Kada perlu jaku baladingan, biar mahadapi ikam tuh tangan kosong kan." Nah, kaya itulah orangnya, harat orang nih lah. Harat orang nang tangan kosong nih berarti. Jadi jar Rabi'ah, kita di atas udara aja, kada sanggup Hasan Basri. Kalau di anu kan, di banyu masih ada lagi pundasi bawah. Kalau di udara apanya pundasinya, kada nang apa. Nah, berarti hebat beliau ni Rabi'ah. Walaupun asal mula kehidupan beliau itu kan, ibarat bahasa kitanya itu naudzubillah jua. Tapi Allah maangkat sidin jadi wali, sempat aja pang. Satumat aja mun Allah Ta'ala masya Allah kan, wa ma lam yasya lam yakun, mun Tuhan handak satumat banar. Hanya kita nih ya sasakali lah dalam seminggu bangun antara jam 12 sampai jam terbit fajar tu kan urang tangah lima lah leh. Karena Allah Ta'ala tu jar berbagi-bagi macam-macam. Allah Ta'ala tu berbagi macam-macam itu mulai jam 12 sampai jam tangah lima lah kurang lebih. Jadi seluruh orang Islam itu dimasukinya rumahnya oleh malaikat. Dihambur. Bila inya di dalam rumah tu orangnya guring, makanya bapindah ka sebelah. Pas di sebelah ni pulang guring jua, pindah lagi ka sebelah. Bila di sebelah ni guring pulang, pindah lagi ka sebelah. Kasimpulan tu lah, seandainya sapuluh palasan ni saikung haja nang bangun antara jam 12 sampai tangah lima tuh, maka bagian yang seharusnya didapat oleh urang Pulau Palas sabarataan non blok sunyaan hagan saikung ni haja. Karena inya ha nang bangun. Napa nang dibagi Allah Ta'ala? Ilmu, rezeki, makrifat, ilmu laduni, ilmu rahasia, ilmu dunia, ilmu akhirat, ilmu kabatinan, ilmu zahir. Itu antara jam 12 sampai jam lima kurang lebih. Nah, jadi kita kalau kada kawa tu lah saban malam, seminggu sekali barang. Seandainya tu Allah Ta'ala mentakdirkan kita kada biasa jua bangun tengah malam nih. Lalu handak bakamih, tabangun ai. Ya sudah bakamih tu wudu ja barang. Kada biasa pang baibadah. Lalu duduk satumat, baca ai salawat tiga kali kah. Imbah itu hanyar guring. Asal ada haja tu nang dibaca. Apanya kah? Jangan dilewatkan malam antara jam 12 sampai jam tangah lima ni, jangan dilewatkan begitu saja jar urang wahini. Karena Allah Ta'ala babagi barataan tu. Bila sudah azan, habis dah, kada ada lagi. Jadi nang bangun-bangun urang azan tu kadada kisah lagi. Itu ibarat bahasa nang urang kita wahini sisa-sisanya banar ai lagi. Kadada lagi nang paten-patennya. Nah, maka laduni itu di situ jua dijulungnya Allah Ta'ala. Laduni itu ilmu yang datangnya langsung dari Allah Ta'ala tuh. Hanya orang tuh bisa sembahyang malam tuh menangis, kadang timbul sorangannya marista, memikirakan dosa-dosa yang telah lalu. Nah, jadinya bisa tabukaan hijab tuh, hijab tuh bisa tabuka. Karena pintu langit tuh dibuka Allah Ta'ala jam itu tuh, antara jam 12 tuh sampai jam setengah lima tuh dibuka Allah Ta'ala. Puncaknya itu jam 3. Itu puncaknya sekali itu. Allah Ta'ala membuka tuh sampai terbit fajar tuh di puncak sekali. Nah, lalu kita ada suah belajar di sini nih tentang sembahyang duha. Sembahyang duha itu kan siapa yang mengamalkan, ujar Nabi, kada mau susah hidupnya, nyaman tarus lah hidupnya. Paling kurang dua rakaat, paling banyak 12 rakaat, paling afdal delapan rakaat. Manggawinya pulang jam 9 paling afdal. Jadi ada ulama nang lucu, kenapa jar maka jam 9 itu sembahyang, sembahyang rezeki tuh. Sembahyang rezeki. Karena di jam 9 itu kan masing-masing orang bertugas. Yang pegawai masing-masing ke kantor. Yang petani masing-masing ke kebun. Yang pedagang masing-masing berjual beli. Kita sembahyang, jadi doa tuh monopoli. Menyurangan, orang kada mintanya jam itu. Kita minta jam itu, nah itu pang nang hebat tuh jar guru tadi. Masuk akal jua lah, walaupun dibawa balucu tuh. Kada masuk, adanya kada masuk akal, masuk akal. Mamintanya tuh di jadwal urang kadada minta. Kita minta surangan, nang kaya malam tadi kan. Amun itu anggaplah bangun berataan urang, bisa haja urang berdoa di hati, bisa terjadi masih. Tapi antara jam 12 jam tah 5 ini kan paling banyak tuh manusia tuh guringan. Wan nasu niyamun. Manusia tuh niam guring. Kita di waktu itu memohon lawan Tuhan. Kada taha lagi, maka dihambur Allah Ta'ala rezeki, dihambur Allah Ta'ala ilmu, dihambur Allah Ta'ala laduni, dihambur Allah Ta'ala ma'rifat, dihambur Allah Ta'ala rahasia langit bumi, dihambur Allah Ta'ala rahasia apa alam semesta, dihambur Allah Ta'ala rahasia dunia, dihambur Allah Ta'ala rahasia kubur, rahasia akhirat. Itu di jam itu tuh pang tak kita minta lawan Allah Ta'ala di jam itu. Nah, itu makanya Syekh Syarwani Abdan tuh beliau apa sudah anu, jadi wiritan bila bangun malam ada wiritan khusus. Cuman nah aku ingat beliau tuh kada suah ditinggalakan beliau antara jam 12 sampai tangah 5 itu burdah. Burdah kada usah tinggal. Pokoknya setiap jam itu dibaca sidin burdah. Sembahyang, basembahyang kaina baca Quran, baca Quran baca wirid, baca wirid baca burdah, baca dalail Quran, selesai. Dan itu orang taharim lagi. Ya arhamar rahimin arhamna. Bagus banar lah tarahim tuh. Bahari lah nang ada nang kaya itu tuh tarahim tuh. Nah, ini kayaknya kada tapi ada lagi. Hah? Ada lah. Cuma kebanyakan orang kan baca anu, baca selawat. Salatu wassalamu alaik. Itu kan handak maghrib bagusnya. Amun subuh ni tarhim. Ya arhamar rahimin, irhamna. Ya arhamar rahimin, irhamna. Jam 4 toh. Maingatakan kepada orang-orang yang guring supaya bangun. Ada isyarat nih di masjid. Padahal zaman wayah ini ni nyaman banar, ibarat handak mencatar kaum tu lah. Duitnya banyak lo di masjid leh. Jadi suatu saat amun kita tu jadi diulah orang pegawai masjid. Jadi kaum tadi itu dikhususakan membaca tarahim jam 4. Khusus gajinya. Umpamanya 300.000 dalam sebulan tambahannya tuh. Jadi inya tangah 4 tuh kan bangun sudah. Siap batarhim. Ulang kembali kajian-kajian bahari. Asa kembali, asa rame banar perasaan bahari walaupun hanya belampu culuk. Ini kan manusianya banyak beduit sudah bilang merata tuh. Kemudian lampu kada bapajahan lagi wahini. Masjid rata-rata beduit wahini. Jarang saldo tu kosong, jarang. Ibarat menambah 300.000 sabulan tu kan cindul lah ya wahini leh. Banyak kotak tu kan diisi. Saldo sampai hampir 50-an, 60-an saldo. Jarang ada nang kadada balabihan. Ada haja labihannya. Duit impaknya, duit sedekahnya. Antuh. Jadi cocok aja ujar Said Agil. Waktu sidin ceramah tahun berapa nang di jalan di anu Gajah Mada. Tahun 2017-an, 2016-an kaya itu lah. Nah, jar sidin Bagus banar kaum ni, jar hidin, paling kurang tu inya suah belajar Fathul Qarib, Fathul Mu'in dan Jalalain. Nah, supaya paham nang kaya itu tu pang lah. Ini kan kebanyakan kaumnya diangkat tafsirnya tafsir Jalalain. Parukunannya kada suah belajar. Fikihnya aja kada suah jua, umpat bedadangaran kaya itu pang. Jadi cocok aja lawan gajih tu ti leh. Jadi diangkatlah orang-orang yang pintar. Orang nang mangaji, orang nang paham maunya nang jadi kaum nih. Jadi maunya batarhim. Kena pas handak magrib ada jua nang dibaca. Nang salawat apa tadi, Bariyah lah. Dibaca bagus banar tu salawat Bariyah tu. Ada isyarat, jadi ada orang persiapan kan. Persiapan orang tu handak sembahyang tu ada persiapan. Ini nang bakakajutan, Allahu Akbar, langsung. Kawan hanyar mamacul. Macul napa kada jua. Ayungannya kada sawat ka masigit kawan. Nah. Apa? Bakakajutan azan. Belum mandi lagi, belum wudu, belum bahir bakamih lagi, kan panjang waktunya tu. Maka mun baharap bangun saurang ngalih ai. Baharap bangun saurang tu ngalih ai. Sayyidul qaum khadimuhum. Pemimpin kaum tu ialah yang mau bahadam. Inya memulai, dimulai, atau inya saurang nang memulai. Jadi orang malihat kan, nang malihat tadi tu mau maumpati. Sayyidul qaumnya kadada lagi, matian sudah. Nah, jadi Allah ini bertajalli di sifat zuhud. Napa zuhud tu artinya, Rita? Ya, kalau diringkas saja lah, hatinya tetap ke Allah Ta'ala, apa saja yang dimilikinya tetap aja ke Allah Ta'ala, hatinya tu kada mau berubah. Kada karena surga, kada karena neraka, kada anu ja, siapa tadi? Waliyatullah Sayyidah Rabi'atul Adawiyah. Bila aku ni berharap surga Tuhan ai, jangan dimasukakan. Bila aku berharap takutan lawan neraka, masukakan ha. Bila aku mengharap ridhamu ya Allah, bila aku karena Engkau beribadatnya nah, berilah ridhamu. Kan? Rabi'ah, bibinian aja urang ya lah. Kasiannya Rasulullah jar. Kasiannya Rasulullah ujar. Ujar bibinian nih, kada bamimbar. Lalu bibinian ni maulahkan mimbar Rasulullah. Jadi yang pertama kali maulahkan mimbar Rasulullah tu bibinian ja urangnya. Berarti baakal bibinian daripada lalakian jua kan. Tu di zaman Nabi tu lah. Baakal bibinian. Bibinian ni tahu pang apa yang diperlukan oleh lalakian tu, paham inya. Kan paham bibinian ini. Untuk kenyamanan-kenyamanan tu nah paham bibinian ni. Kan jadi mulai zaman Rasulullah aja lah. Makanya lihat lah bila ada acara Maulid Nabi, Isra Mi'raj, bila inya bibinian tu nang maulah acara tu mewah banar. Sudah lalakian saka aja. Kada paham lalakian ne, barang ai, iya. Handak ai sasakali jua kan, kursi bagus, bamija bagus, bibiniannya pintar banar baulah kanan. Jadi mulai zaman Rasulullah ada kalau untuk menyiapkan Rasulullah, kalau sekarang ini kan menyiapkan untuk ulama, itu harat bibinian daripada lalakian. Lalakian tadi sakali pang. Kada pang kita menjelekkan lalakian, cuma memang baakal bibinian di soal itunya. Amun lalakian aja paling kaandakan sabun tu nang seadanya dari di kamar mandi, sudah bibinian bah warna-warni bacacaramin pulang, komplit gitnya. Nah, untuk andakan kamar mandi aja tu. Nukar ini, nukar itunya. Kita belanja hanya syutingnya 10 dah. Ya nang kada kakarasaan tu paket jinya. Ada hajanya nang diparluakan tu, tahunya nang diparluakan tahu. Nah, mulai zaman Rasulullah ada roda berputar nang kaya itu rupanya. Mimbar Rasulullah itu kan bebinian tu orangnya. Rabi'ah ni kan bebinian jua orangnya. Han. Akalnya tu cuman sebuting, cuma dipakainya banar. Kita ni kabanyakan akal, kita pakai lagi. Sembilan bisi akal, mubazir. Nafsu sabuting itu nang diubar. Inya I love you tu langsung ai lagi. Binian nafsunya sambilan, tapi inya kawa manahani. Kita ni sabuting, tapi kada kawa manahan. Bagus nang sambilan parasaan nah daripada nang satu, tapi kada kawa manahani. Urang sambilan ja kawa manahan. Kemudian tawakal. Ya jua, Allah Ta'ala bertajalli lawan seseorang yang membaca la ilaha illallah yang jadi darah daging tadi disifat tawakal pulang inya. Tinggi-tinggi tawakal pada Allah nah. Dan haya, yaitu malu, yakni malu. Penyupan, penyabar. Haya ni ya sabar anunya kawannya. Jadi zuhud, tawakal, haya. Allah Ta'ala bertajalli berkat membaca la ilaha illallah. Kan. Tidak ada Tuhan selain Allah. Cari ja surah Muhammad. Surah Muhammad ayat 19. Napanya bunyinya? Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wa ya'lamu. Apa tu kalimatnya? Wa ya'lamu mutaqallabakum, Allahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswakum. Itu kalau kada kaliru lah. Nang kaliru kena baiki aja. Fa'lam annahu la ilaha illallah waghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Allahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswakum. Surah Muhammad ayat 19. Cari surang. Tinggal buka aja lagi. Jadi bila baca la ilaha illallah sama baca Al-Quran. Berkat la ilaha illallah, kita ni tajalli Allah Ta'ala lawan manusia yang bersifat zuhud. Timbulnya zuhud itu berkat la ilaha illallah tadi. Tawakal, haya. Jadi pas saja ulama-ulama tu lih maulahakan tarikat. Mun kada diulahakan kaitu, urang kada mau membaca jua harian. Kada kamatian hanyar bapikir membaca nang la ilaha illallah. Sembahyang nang 10 tu pang. Tu kan bubuhan ahlu sunnah banar ai, mun buhan wawa lagi itu tu. Salam ka kiri, ya am sudah langsung ai lagi badoa masing-masing janya. Karena kahandak kada sama jar. Pas pulang alasannya lah. Dan dikehendaki dengan beberapa ajaib atau keajaiban-keajaiban itu, yaitu segala karamat yang dimuliakan dia oleh Allah Ta'ala dengan sebab la ilaha illallah tadi. Nah, bisa mendapat karamat jua rupanya. Seperti dihantarkan berkat pada harta. Jadi jar Trans 7, mun Habib Rizieq nyambat Trans setan. Nah, itu kejadian Lirboyo hari itu. Kan mas ai. Trans 7, Trans setan jar sidin. Kesimpulannya kan minta maaf urang tu. Setelah didemo aja pang. Minta maaf luar ja kada wai. Jar Rasulullah, lamun urang tuh kapir, urang kapir, kita perangin urang kapir. Lalu inya maangkat tangan, jar Nabi, bila inya membaca syahadat, jangan ditimpas lagi lah. Jadi pas nang kapir tinggal manimpas lagi nih sahabat. Lalu inya baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jarnya. Lalu bapadah anu Rasulullah, "Ya Rasulullah, ni napa nih? Ni inya katakutanan banar ni basyahadat nih, baik bunuh Rasulullah, jangan ya Rasulullah, walaupun inya di muntung haja langsung jangan." Nang kaya Trans 7 tadi kan, walaupun disuruh, dipaksa sudah, paksa minta maaf ka Lirboyo. Akhirnya kan di situ ada percakapan, berapakah gaji per orang guru yang ngajar di pesantren Lirboyo nih. Jadi ujar guru-gurunya tadi tu, kalian jangan menanyakan soal gaji. Kalau handak ditanyakan, tanyakan ja soal berkat. Kami ini berkat yang dicari, bukannya gajih. Amun gajih dicari, pesantren. Berapalah gajihnya pesantren? Berapalah gajihnya para dai ini? Berkat itu nang dicari. Jadi memang beda lah antara berkat lawan kada beberkat. Orang nang beberkat harta tu, bila inya mau beibadat tu tanda beberkat tu. Di antara harta tu beberkat lah. Mun ada tu pengajian, tulak pengajian. Imbah mangaji pulangnya kawa maamalakan. Maamalakannya umpamanya ka masjid, surau. Terus kawa pulang inya membaca Quran, selawat, dan lainnya. Itu ngarannya rejeki beberkat. Di situ kelihatan situ kan beberkat. Artinya dengan sebab rezeki yang diberikan Allah Ta'ala berupa makanan, minuman, dan duit ini, orang ini bisa beramal ibadah. Itu tanda beberkat. Di situ tandanya beberkat. Yang parahnya sudah sedikit, kada beberkat lagi. Jangan sampai kita nang kaya itulah. Mun jar orang bahari itu, sapamatuk, sapangikih. Hari ini mencari, hari ini jua habis. Kada beberkat pulang, ka masigit kada sawat, ka majlis kada tahu. Kada tahu di mana tu ngajian jar. Nang ku tahu ja sekali dua kali nar sebulan setahun. Nya maulid Nabi lah Isra Mi'raj tu kan baumuman, undangan. Quran waktu betamat dara tu buka. Becucu sudah kada suah buka lagi. Sekali diijazahakan orang, dari iya nah aja ajaran hanyar. Kada tahu. Kan, sudahlah sedikit beisi harta, sudah miskin, kada beberkat lagi. Mun sugih kan kada beberkat, ada jua manang satu. Satu manangnya, inya beduit. Ini sudah susah, kada beberkat pulang. Ujar Cina, haiya. Jadi wajar haja lah kalau orang ni maamalakan thariqat samaniyah, diberi Allah Ta'ala tiga. Pertama, diberi Allah Ta'ala kakayaan dunia sampai akhirat. Mun dunia haja diberi kakayaan, maraha kada. Aku milih dong akhirat, maraha dunia susah, paling akhirat sugih. Tapi ini langsung dunia akhirat. Kayanya tuh dunia akhirat. Jadi pengertian sugih, lo kira kada mengerti nih. Pengertian sugih bila makan balabih. Mun makan iwak nih labihannya ada, napanya tulang. Itu tanda orang sugih ada tak, bang ngalih ada. Jadi inya bila ada labihan tulang berarti sugih sudah orang tu. Kanapa garang makanya labih? Karena inya sugih dipadahakan sugih nang balabihan tulang. Tulang masih kawa lagi dimakan oleh kucing. Ni mamaham sugih bila beisi napa-napa. Beisi napa-napa tu belum tentu sugih. Bisa ja orang mangaridit 3 tahun hanyar selesai. Mati sebelum 3 tahun, sibuk anak buah membayariakan hutangnya. Nang macam-macam dijuali inggat arwah nang kawitan. Sampai tajual perumahan, nyiwa banar ai lagi anak buah. Habis duit dibayarakan ke hutang. Labih arti sugih itu. Jadi pemahamannya kita ni nang dikatakan, dikategorikan sugih berataan sudah. Ngalih mencari orang behutang, ngalih. Nukar beres behutang beriannya, ngalih mencari. Nukar listrik behutang, ngalih mencari. Di Pulau Palas nih, tuhuk mencari, ini tetamu, mun ada jua kuliah dari begawi. Tu kada turun dari lagi tu. Gampang nih deh. Dua, diberi Allah Ta'ala berkat tarekat samaniyah tadi pulang karamat. Cocok lo kan eh? Ya lo lah. Ini tadi diberi karamat kada? Nang dibaca napa? La ilaha illallah kalo. Tarekat samaniyah la ilaha illallah kada? La ilaha illallah. Berapa? 665 lagi. Tiga, diberi Allah Ta'ala husnul khatimah. Husnul khatimah tu nang iyanya tuli ai ta. Dahan kita ni husnul khatimah berataan. Apalah artinya istri yang cantik, apalah artinya dunia, apalah artinya duit yang banyak, awak sehat, matinya kafir. Takur banar. Kita minta lawan Allah Ta'ala ngini barang nah, la ilaha illallah nih sampai akhir hayat. Ka jelas hadisnya, siapa yang mati la ilaha illallah masuk surga. Han, apalagi tambahannya lagi bi ghairi hisab, ada di dalam kitab Sabilal Muhtadin, kita kada tabaca. Barang siapa nang membaca di akhir kalamnya tu la ilaha illallah masuk surga bi ghairi hisab, yadkhuluna jannah bi ghairi hisab, masuk surga kada bahihisapan lagi. Bangun dari tempat pakuburan langsung mandusur ka surga, kada tahu kisah huru hara. Nang kaya dianuakan dalam maulud tu kan. Kun syafi'an ya habibi yauma hasyrin wajtima'. Kun syafi'an ya habibi yauma hasyrin wajtima'. Yauma hasyrin wajtima'. Yaum hasyrin itu kan artinya di padang mahsyar. Wajtima' itu tempat berkumpul. Mudahan Nabi Muhammad ini kun syafi'an, jadilah engkau hai Muhammad syafi'an, penolong pada hari kiamat. Karena terjadinya haru-hara itu di hari kiamat itu, bila tidak ada yang menolong, tidak ada satupun yang lain bisa menolongi. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa, sampai wali-wali, sampai semuaan. Kecuali Nabi Muhammad nang bisa menolongi. Tapi kita ni mati la ilaha illallah. Kadada kisah takumpul-kumpul di padang mahsyar. Begitu bangun dari kuburan, adanya dalam surga. Nah. Jadi diamalakan ai amalan-amalan nang mandusur masuk surga nih. Nang kadada lagi bahihisapan. Banyaki salawat ai pang sudah. Karena kita ini menghilangkan penyakit-penyakit hati itu dengan adanya salawat tadi itu, insya Allah dikikisnya ai, bagagamatan dikikis penyakit-penyakit hati. Ujub tu nang iyanya tu lah. Ujub tu nang bisa ada tuh. Lupa lawan nikmat Allah. Pas malihat anak ni lalucuannya, ma anakku, jaka diingat kada Allah Ta'ala nang memberi. Sudah garing anak ni, sakit pulang hati, anak siapakah ngini, jar, manggaringan. Kada ingat Allah Ta'ala nang manggaringakan. Ujub. Nah, jadi barkat mambaca la ilaha illallah nini mudahan ai dikikiskan dosa tadi lo, kalau digugurkan, diruntuhkan kalimatnya di sini oleh Allah. Berkat membaca la ilaha illallah sakali, 4000 dosa besar dihapus, digugurkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian, di samping apa, bertajalinya Allah Ta'ala dengan sifat zuhud terhadap seseorang yang lidahnya la ilaha illallah, yaitu dengan dia akan batinnya tadi seperti bersifat dengan zuhud, tawakal, haya, pula dikehendaki dengan beberapa ajaib dapat orang itu, yaitu segala karamat yang dimuliakan dia oleh Allah Ta'ala dengan dia, seperti dihantarkan keberkahan pada harta dan makanan, hingga dibanyakkan akan yang sedikit, dan mencukupi ia akan orang banyak. Pulang, nang sedikit dibanyakakan Allah, kemudian Yang tidak cukup dicukupakan oleh Allah. Ada aja tuh jalannya Allah Ta'ala mencukupakan. Rasa-rasanya aja kada sampai kita nih ke bulan depan. Anu beras nih, tiba-tiba balabih, han. Berkat tuh ngarannya bakaramat. Apalagi pulang tadi ditambahi dengan Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Maka orang tersebut masuk martabat wali kutub. Kada gagampangan. Masuk martabat wali kutub. Karena Syekh Saman itu tidak ada satupun muridnya kecuali wali kutub. Syekh Saman. Dan dimudahkan dinar dan dirham dan lainnya daripada barang yang menyeru kepadanya oleh hajat. Dimudahkan Allah pulang telah berkat la ilaha illallah tadi. Dinar ni amas, dirham tu pirak. Nang bisa salam tu inya lawan kita. Cuma ingatakan ujar anu tadi, ujar Rabi'atul Adawiyah lah. Kalau ini la ilaha illallah harapan nih. Assalamualaikum mas, assalamualaikum pirak. Harapan di hati itu dibuang aja. Jangan karena surga, jangan karena takutan neraka. Lillahi ta'ala aja sudah, tik. Aku ni bagawi sagan pian, sarah pian aja Tuhan ai. Bila inya bagawi lawan Allah Ta'ala, masuk samunyaan nang fadilah-fadilahnya itu. Bila nang diharap fadilah, berarti balum lagi berharap kepada yang maulah fadilah, yang maulah kalabihan. Yang maulah kalabihan kan Tuhan. Masa kita mainta makhluknya, yang kita harap makhluknya, yang kita harap tu anunya, urangnya toh. Jadi kalau umpamanya urang dua laki bini, urang ni dua laki bini, nang disayangi bininya, cinta tanya lawan bininya karena Allah Ta'ala, nyaman samunyaan lo kak. Handak mandi, siapakannya anduk. Handak masuk kamar mandi, siap samunyaan peralatan syarat-syarat mandi. Ya, syarat-syarat mandi itu kan udul, sabun, sikat, lain syarat mandi nang anu tu, nang ditakuni ulih nang bini. Bila kada tahu syarat mandi, jar nang bini, kada aku handak mambarii aku malam ni. Jadi jar nang laki, syarat mandi aku sumatan bahari sampai wahini, nah tahu ai sudah. Napanya anduk. Dan lainnya. Selesai mandi, siapakannya pulang baju nang sesuai handak digawi, handak sembahyang, siapakannya sejadah. Balum lagi pada handak makan, sudah disiapakannya nasi. Karena nang dicinta dan disayang tadi bini, bukan nang dicinta dan disayang tadi masakannya. Itu sebagai contoh aja pang. Padahal masakannya nyaman banar. Guru juru masak lagi seluruh dunia umpamanya. Inya paharatnya bamasak. Apa salahnya kita mamuji apa ngarannya masakannya? Urangnya aja tuh dipuji. Nah, jadi dimudahkan dinar, dirham, dan lainnya. Banyak lupa nang lainnya tuh lagi kakawanannya. Kesenangan daripada barang yang menyeru kepadanya oleh hajat, tetapi tiadalah seyogianya bagi seseorang bahwa maksud akan demikian itu dengan sesuatu daripada taatnya dan amalnya. Jadi maksud tujuan yang fadilah tadi, jangan itu yang ditangkap, dengan amal dan taat. Jadi taat amal itu karena itu pang, karena yang maulah kita, jangan karena nang fadilah, kelebihan. Jadi kalau kita beramal karena Allah, fadilah dapat. Bila karena fadilah, Allahnya Ta'ala belum tentu lagi. Jadi maksud akan demikian itu dengan sesuatu daripada taatnya dan amalnya. Dan jika tiada, niscaya masuk atasnya syirik. Sahajaku membaca la ilaha illallah handak dapat karamat. Syirik am. Sahajaku membaca la ilaha illallah supaya dapat emas. Sahajaku membaca la ilaha illallah nyaman mencari sesuatu karena hajat dikabulkan Tuhan berataan. Nah, syirik am. Ini kitab ini kan disesuaikan jua lawan lawas kadanya kita belajaran. Jadi kalau kita sudah lawas belajaran, cucuk ai kitab nih. Baamal ibadah karena Allah, fadilah dapat supaya kada syirik. Sama ai membaca salawat jua. Bila membaca 500 pagi, patang 500, dijamin lo kok kaya dunia akhirat. Tapi membacanya lillahi ta'ala. Bukan karena yang kekayaannya, karena lillahi ta'ala. Ini nang maulah kita lambat sampai to. Baca ya Ghani, ya Ghani 1000 kali setiap malam Jumat, dikayakan Allah Ta'ala dunianya. Tara 1000 membacanya ya Ghani. Membacanya ti karena Allah, bukan karena kayanya. Bila karena kayanya, berarti syirik masih. Jadi lambat ai laluan sampai. Hanya menata hati supaya jangan syirik nih. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Bila baca 100, duit kada mau habis. Bila baca 200, duit banyak. Bila inya baca 300, kada kaitungan lagi duitnya. Tapi membacanya lillahi ta'ala. Bila masuk ada di situ duit, nah ini nang syirik. Syirik khafi ngarannya. Ada kalau teh? Masuk atasnya syirik khafi. Syirik khafi ini lebih berbahaya daripada syirik bebenaran. Karena andak syirik khafi itu di hati. Sikit banar lah. Wali mahfud. Nabi maksum. Kita pang napanya? Kita napanya? Mahfud kada, maksum kada. Nabi kan bebas daripada dosa. Kalau wali dipelihara daripada menggawi dosa. Kita pang kayapa? Kita nih nang dipelihara kada, maksum kada. Maksum tu kan kada berdosa sama sekali. Dari mulai azalinya sampai matinya kada ada berdosa sama sekali. Kalau wali banyak aja bakas penjahat jadi wali. Cuma dipaliharanya daripada sudah diangkat tuh jadi wali, dipaliharanya daripada menggawi dosa. Kita nih pang kayapa? Nang kada maksum nih, nang kada mahfud. Nah, jadi kita banyak-banyak minta ampun lawan Allah Ta'ala. Banyak-banyak kita minta ampun lawan Allah Ta'ala. Titisakan banyu mata sahari barang ha sakali menitis, mamikirakan banyaknya dosa. Tuhuk jua sudah membaca salawat, kada mau jua tamimpi jangankan dengan Rasulullah, lawan nang tuan guru aja kada suah bamimpi. Nah, ini napa masalahnya? Jadi orang tu bila ada badusa walau setungau, kada mau lagi tamimpi Rasulullah. Pamanya nih lah, aku nih nah bakisahan lawan Apri nih baduaan bapander, mana Ali tadi jako. Tahu tadi jaku lihat nda membawa pacaran jar. Ai, bisi pacaran kah Ali? Iya, maka belum nikah lagi han menyambati Ali. Jadi nang kami badua lawan Apri ini kada minta maaf lawan Ali. Maka seumuran kada mau lagi tamimpi Rasulullah. Gara-gara manguyai urang. Nang dua laki bini jangan bakuya bini. Yang beisi anak jangan manguyai anak. Ini kamana-mana membawa aib bini. Kamana-mana membawa aib anak, dacan anak tu ikam jar, nyambatinya kasian anak saurang jua. Bahira babau ja, bungul ja urang, anakku gin babau ja jua. Siapa nang kada babau bahira? Ranai haja pang. Supaya mau tu didatangi oleh ulama di mimpi barang. Saumuran kada suah bamimpi gurijai. Jurang 5000 basalawat. Jangan lagi 500. Cubaakan ai pulang 1000, jar kada bamimpi jua. Cubaakan ai pulang 5000, kada mimpi jua. Lalu batakun nang basalawat banyak nang kada mau mimpi lawan gurijai tadi nah. Hidin berapa salawat jar? Jadi jar urang, sidin 250.000 sahari jar salawat. Uh, pantas haja kada tamimpi lawan sidin. Dalail tiga kali, Quran dua kali sahari, saurang berapa? Kan, tu pang tu masalahnya. Tapi ada jua ikam ni ai, urang ni nah sakali banar ai, 15 kali banar ai basalawat. Nang salawat nang hari tu tah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ad-Durril Azhar tah. Handak guring, sakali langsung bamimpi lawan abah guru ne. Kanapa? Karena hatinya bersih. Bakukuya kada mau. Mengeluh apalagi. Ini sumat mengeluh. Bakuring pulang kam aku ini jar, sama ja kawan. Aku kada kuring lagi, aku tutulian jua lagi nah. Macam-macam kaluhan. Nah, baca ai la ilaha illallah lah, supaya kuat tu iman. Nya iman ni yang kada dikukuati, yang kada dipupuk, kada mau kuat. Maka jalan tamimpi Rasulullah tu 70.000 yang harus dilewati. Ada jalan lain, selawat haja lah, selawat. Cuma baselawat haja, tapi masih menguyai orang lagi. Nasihat. Hanya jangan sampai kita nih bila batamuan tuh kada berilaan, berilaan lah kawan lah, paham-paham ja kan. Yo aja aku paham ai, ikam nang manguyaan pang ji. Tahu ai aku ikam nih. Mana-mana bawa nah berberita aja. Nah, kalau sudah syirik khafi, maka wajib atas murid bahwa menjernihkan batinnya daripada demikian itu syirik khafi tadi. Pada ketika menyebut akan la ilaha illallah, kalimat tauhid, la ilaha illallah kan, dijernihkan pikiran dulu, pasang dahulu sentralnya, pasang dulu wifi-nya. Makanya baca istighfar dahulu sebelum nang membaca la ilaha illallah ini. Maka jangan maksud dengan dia kalimat tauhid, melainkan akan keridhaan Tuhan. Itu aja. Ulun ni Tuhan ai baibadat maharap ridho pian banar ai. Ulun ni basalawat Tuhan ai nang secara mendetail nah. Ulun ni basalawat Tuhan ai maharap ridho pian. Ulun ni membaca Quran maharap ridho pian. Ulun ni basambahayang karena maharap ridho pian. Ulun ni baistighfar karena maharap ridho pian. Kada maharap itu ini, jar hati kita. Sahaja aku baca Quran mengharap ridho sampian. Baca Burdah maharap ridho pian. Habsyi maharap ridho pian. Maulid Azab maharap ridho pian. Baca Burdah maharap ridho pian. Bangun malam mengharap ridho pian, nah bisa ai. Kada sarana yang ridho orang lain. Sahajakunya jua nang iyanya. Mengharap ridho Tuhan dan membuka hijab daripada mata hatinya. Nah, Supaya hijab itu terbuka, kita beramal apapun, teristimewa pembahasan kita, bab kita, yaitu kalimat tauhid la ilaha illallah, semata-mata mengharap ridho Allah. Titik, tidak ada koma lagi. Sahajaku kawin mengharap ridho pian jua. Sahajaku makan karena handak berbuat taat lawan pian supaya pian ridho jua. Sahajaku makan, minum, pakaian mengharap ridho pian jua, Tuhan ai. Nah, jadi orang makrifat tu ingat terus lawan Tuhan. Ada orang nih batakun masalah makrifat barusan. Kaya apa jar supaya makrifat? Makrifat itu busyra. Bila sudah busyra tu ada jua inguh-inguhnya. Bilanya sadih seharian, kadada lalu. وقلبه لم ينم والعين قد نعست. وقلبه, hati Nabi, لم ينم, tidak pernah tidur. والعين قد نعست, walau mata terpejam. Kenapa Nabi itu kada mau taguring hatinya? Karena gembira terus memandang kelezatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Nabi Muhammad kan kada tahijab lawan Allah Ta'ala. Rami banar Rasulullah. Jadi pada ketika Rasulullah disakiti tetap rami. Pada ketika Rasulullah sedang itu dan ini tetap rami. Contoh yang nyaman jar contohnya. Kita contohakan Ali haja. Ali ini termasuk sahabat Nabi bahari, nang wahini kada, sahabat kita berataan. Awak kada tapi sihat, Li ai. Nah, duit habis pulang. Baras padaringan pinda babunyi sudah. Kawan kada tapi mahirani lagi. Kira pang. Cucian kada tapi ada orang manyuci. Muar banar nih, kenapa beberapa hari kadada banyu cuci. Nang sarumah lawan saurang kada hiran lagi. Ada nih satangah pusang ai pikiran aku nih. Satangah pusang deh. Satangahnya napa? Satangahnya dari aja nih lagi lah. Satangahnya pusang nang merampok jadi maling tu nih. Tiba-tiba datang talipon. Pas di waktu nang duka cita nih datang telepon. Maka ikam nih awak gagaringan tadi, baras handak habis, makan balum. Lapar ai laluan. Rokok tinggal sabatangannya lagi, itu pun sudah diisap jua tadi, lebih ikitan. Tinggal lagi nang satangah. Nah, minta supan, urang kada mahiran ka saurang jua, datang talipon. Anu, Li ai ja, aku ni, jar nang nalipon tadi nih. Napakah sumalam kami bapandiran? Sakiranya nih tanahku ni laku 1 triliun. Maka kawanku nang Ali itu aku paling kada mambarii 100 juta. Ini kawan ikam nang manalipon nih, urangnya jauh. Jadi saat ini urang, Li ai, sudah membayari satangah triliun. Jadi ikam kubari cash, kirim rekening wahini jua. Kayapa ikam gembiranya? Nang lapar jadi kanyang kada? Kanyang. Nang dihirani urang, kada dihirani urang, kada tatap aja gembira loko. Awas kau kaina satumat darah ai kau. Nang sarik lawan aku kaina ikam takurihing ai. Gembira tadi. Padaringan kosong, listrik token sudah nyet nyet nyet. Nalipun ai Ali ka aku. Guru, jar, napa? Kawa kah mambawa ka Tambilahan sakaluargaan? Ayu aja kau, napa? Kita ka anuan ja, ka rumah Padang makanan. Hah, mancatar mobilku. Suah. Sakali bulik Ali kada asaan manjulungi 3 juta pulang. Aku pulang gembira. 97 lagi. Pantas tadi handak mahiau aku, kada mahiau si, apa ngarannya nih, nang di jalan, anu, di Yadi. Nah, Yadi kan disiwakannya, angkat ini kan basiwa. Wani nih, karena 100 jelas sudah di rekening. Saking gembiranya nih, urang nang kada suah ditelepon, ditelepon. Nah, jadi itu bayangan makrifat ngarannya, gembira. Kada ada dukacita lalat. Maka itu tuh nol nilainya, 0%. Nang ngaran urang makrifat itu tuh memang gembira banget inya, gembira tarus. Jadi tidak ada persoalan dunia atau mati. Nih bila beparak lawan mati manangis, urang tatawa, inya manangis. Ai, kenapa maka manangis di urang mati jar, pacangan anak tatinggalan. Jadi sakit banar mati kalau kita tuh sayang banar lawan benda nih. Bila sayang banar lawan dunia nih lah, dunia tuh kan umum. Bisa haja ikam menyimpulakan lagi nang ngaran dunia tuh umum. Cinta banar nih kita lawan dunia nih, matinya sakit banar. Jadi nang menyebabakan sakit itu adalah cinta lawan dunia. Contoh lagi, alih pulang contohnya. Nang hilang li ai sa 5 juta. Nang tersisa 50, 99 juta. Dukacita lagi kam masih? Kada perlu bedukacita kan? Gembira haja masih. Artinya nang lima ni kada perlu kita ingat-ingat lagi, marah hilang. Nang 95 masih ada, yaitu di dalam kubur. Ha. Nah, itulah bayangan-bayangannya aja pang akunnya jua lah. Maka makrifat ini tadi didapat berkat kita membaca la ilaha illallah. Sumbernya nih, afdal zikri kaya apa? Paling afdal zikir la ilaha illallah. Paling afdal sudah, kada kawa lagi, paling afdal tuh paling banyak pahala berarti. Cuma karena la ilaha illallah ini Quran, jauhakan hati daripada syirik khafi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hati itu kada hadir. Ria pulang. Di urang aruh pulang. Ada pulang calon ayang di belakang. Mana bagus dua lawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi hati hadir, rianya hilang. Tabagus nang sambrono ngini daripada nang panjang lam tadi. Tapi hati tiga ka calon pacaran, pacaran tu ngarannya. Yang kadua, supaya didangar urang. Yang katiga, maharap makanan. Nah, membaca nang la ilaha illallah tidak sesuai dengan hukum. Lawan membaca bebarang haja, tapi hatinya ka Allah, bagus nang barang haja ngini. Pilihan pulang, nang bebarang haja kada ikhlas, nang bagus kada ikhlas jua, bagus nang bagus sakalian. Lumayan jua pahala muntung, muntung barang bapahala, hati kada bapahala. Nyala bila kada ikhlas baamalan ni disiksa rumah ai. Ikam handak tahu, kita ni baamalan lah tapi kada ikhlas, disiksa Allah Ta'ala. Kita tu langsung disiksa Allah Ta'ala, kita nda kita merasa. Contoh lah, nang disiksa Allah Ta'ala nih. Ikam tahu lo kada sambayang duha tu sambayang duit, sambayang rejeki, tahu ai kalo? Tahu. Lalu ikam sembahyang. 2 bulan ikam sembahyang nih kadada jua talihat kalabihan, kacuali sembahyang tadi kalabihannya. Nang talabih pada biasa, tapi rejeki malah marusut. Nah, kanapa nih maka marusut rejeki padahal aku sudah sembahyang duha? Biasanya ada haja pigangan nih, bila kamana-mana tuh ada haja pigangan baduit, ada haja. Kita mun mencontohakan ka duit nih nyaman karena urang pinandu barataan lawan duit. Leh. Sakalinya sambahyang duha, Mang Hasim ai, marusut. Dukacita kada? Dukacita lo katawa. Nah, dukacita itulah yang namanya siksa tadi. Kenapa maka diazab Allah Ta'ala dengan dukacita? Karena sembahyang duha handak minta lebih pada biasa. Kan syirik lo sudah. Di situ kananya. Tahu nih sembahyang nih sembahyang parajakian, sakalinya sembahyang ai, tapi karena parajakiannya, bukan karena intunya. Orang sembahyang haja. Ini suruhan Allah. Masalahnya memberi kadanya urusan hindin. Jadi kadada disiksa. Dapat alhamdulillah, kada dapat kada astagfirullah jua. Tetap ai alhamdulillah. Nah, ini nang dikehendaki dengan syirik khafi tadi. Jadilah kalau kita ni kada sing lajaran, kaya apa handak taulihi nang khalis ni? Nang kita belajar dah manahun ngini haja gan lapah mambuangi nang ngaran syirik khafi tu. Tadarusan jua pang, tapi ada harapan. Bulan puasa, babagi-bagi jakat. Bila sudah handak raya, kada dibari urang, tahun dudi parai, han, disiksa Allah Ta'ala lo kok. Karena ada harap tadi. Harap itu memang disuruh, tapi maharap ridho tadi, maharap ridho Allah. Jadi amun tuha-tuhaan nang kaya kita ni sudah babuluan bahubanan ni sudah, kada perlu lagi mencari nilai setiap amal ibadah. Kada perlu lagi mencari nilai lawan manusia. Baik mencari nilai lawan hayam. Jelas sudah kita bermanfaat. Sahaja aku memberi makan ni supaya mimak, nah saurang jua nyaman lo kok. Tinggal nyumbalih banar lagi nangkap. Daripada manusia riaknya bejauh. Manusia tu bejauh lawan kita bila kita tu karena inya. Jadi bila urang ni baamal karena Allah, diparaki urang, itu nyamannya. Bila inya karena manusia, dijauhi urang. Masuk pulang sitan di sini. Sahaja ku baamal karena Allah supaya urang parak lawan aku, nah kana pulang jar sitan. Pulang sitan harat banar. Sudah jua kita berdoa, Allahumma innaka sallatta ala aduwwin basiran bi uyubina, ya Allah, kami minta perlindungan kepadamu daripada musuh yang musuh itu melihat kami, kami kada melihat hidin. Itu sitan. Pian aja Tuhan ai melindungi kami lagi nah. Kan itu kan doa kita. Allahumma innaka sallatta ala aduwwin basiran bi uyubina muttali'an ala auratina yaranahum qabilun min haitsu narahum ta. Allahumma fa'isum minna, ya Allah, putus asakan lawan kami. Karena ini putus asa daripada rahmatmu. Jadi setan ini harat memasuki batin kita. Nah, makanya ulama-ulama ahli sufi yang jenderal daripada ulama-ulama dari kurun sekarang adalah Abah Guru Sompol, menyuruh kita banyaki berselawat. Karena selawat itu kada kawa setan menggoda. Ujar setan, ngapain aku menggoda urang berselawat? Mau ria, mau sum'ah, mau ujub, mau ikhlas, inya tetap dapat pahala jar setan, lebih baik aku kalain. Karena satu amalan ini nih kada kawa tetap diberi pahala jar setan, baik aku ya menggoda. Han. Tu pang, jadi kita menyuruh berselawat jua supaya sampai kepada makrifat dunia kada di kuburan barang kena kita makrifat. Karena urang beilmu, ilmunya tu umpat kaina dalam kubur. Jadi lampu dan inya terus belajar sampai makrifat. Itu untungnya urang mengaji. Mun urang kada sing kajian di dunia kadap, dalam kuburan pun kadap. Kadada lampunya, ibadahnya kada diterima jua. Kullu ilmi, kullu apa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap orang beramal kada beilmu, amalnya ditulak, kada diterima. Ya lo dalam kitab Sifat 20 hari toh. Si Palui ngini inya baamal jua, tapi kada bida ilmunya, tapi hidinnya sambil belajar, dimaafakan oleh Allah Ta'ala. Nah, itu untungnya pulang. Allahu Akbar, jar bebarang ai mangkat takbir kada tahu hukumnya, belum sampai kajinya lagi. Diterima Allah Ta'ala lah, insya Allah diterima Allah Ta'ala, hidin sambil belajar. Karena guru Darussalam nang pintar malah kada naik, nang hungang malah naik. Di mana jalannya nang pintar ni kada naik? Inya memandang enteng, belajar kada tapi masuk, banyak alpanya. Si hungang ini masuk tarus, awal waktu lagi disiplin. Guru memandang inya disiplin. Itu dihormati sidin walau inya hungang dimasdingakan sidin. Nang saikung ni mandang enteng. Saminggu tiga kali aja masuk. Karena pelajaran di utak semuanya sudah. Ujar guru ini main-main, sombong. Tinggal aja di bawah. Pulang. Jadi orang yang awam beramal tapi terus menuntut, ini lebih baik daripada nang pintar kada menuntut. Ini sudah hungang, kada nuntut pulang, kada baibadat pulang, kada pinandu pulang, ngaran masjid kada ingat, jar urang napa ngaran masjid Pulau Palas, hadang lo menelpon kaum ja. Kada ingat, apalagi Parit Tujuh Sungai Jarum. Jar urang Sungai Jarum di mana? Sebelah situ ja. Han salah menyambat. Jar urang Masjid Al Huda tu di mana? Nurul Huda, Nurul Huda ja daerah Sungai Sirih. Tambah hungang lagi. Banyak ada suah malitihi platnya, plakat nang di hadapan Nurul Huda. Nang ganal di Pulau Palas jar urang, tapi ngarannya tahu jua. Anu lo aja Al Mukminun. Al Mukminun tu intang Bingsa, di Bingsa aja intang nang Andalas. Iya, ini bang nek. Sudahlah hungang, kada baibadat, kada menuntut ilmu pulang. Apa handak diterima Allah Ta'ala? Yang panting jah matinya, bang panting ja masuk surga. Hiih, amun masuk surga. Marah aja dibanam dulu di neraka. Kan banyak nang kaya itu lo urang awam nih, dibanam dulu. Amun mati basyahadat banar ai. Amun matinya su'ul khatimah pang abadul abadi dalam neraka. Khalidina fiha abada. Wa ammal ladzina kafaru fama'wahumun nar. Itu lo kah? Dalam surah Bayyinah kah apa? Urang kafir tu kakal dalam surga. Termasuk kafir urang nang Islam tapi matinya kada beiman. Urang beilmu haja ngalih mahadapi kamatian. Terus, napa lagi jar? Sirik HP tadi. Maka wajib atas murid bahwa menjernihkan batinnya, hatinya, daripada demikian itu syirik khafi. Pada ketika menyebut akan kalimat tauhid, maka jangan maksud, maksudnya jangan ada tujuan dengan kalimat tauhid tersebut, melainkan akan keridhaan Tuhan. Nah, itu aja lagi. Maharap ridho Tuhan aja. Banyak ja urang mati mendadak-mendadak sudah. Jangan sampai kita ni baamal ibadah maharap selain daripada Tuhan. Dan mambuka hijab si Tuhannya pulang daripada mata hatinya. Tabuka hijab. Hijab tu dinding. Ibadah bila kada tabuka, kada kawa. Rumah bila batutup lawangnya kada kawa masuk, bujur kalo. Kawalah kita ini manuntut ilmu mun tatutup hijab? Kawalah kita sembahyang tahajud mun tatutup hati? Kawalah ka majelis taklim? Kada kawa mun yang tatutup hati ni, Bapak. Hati tahijab. Nah, makanya sudah aku padahakan, amun Tuhan sudah mambukakan hijabnya, kita ni lah ka pangajian ni nah, ka pangajian dahulu nang iyanya nih. Dibuka Tuhan dah hijab, kawa terus ka pangajian, jangan lagi parai. Itu caranya. Ini sudah dibuka Allah Ta'ala panutupnya, inya pulang bausaha mangancing. Alasannya kada banyak kada lapah. Sudah saminggu sembahyang duha, sakalinya ada tamu datang pukul 8 sampai pukul 12 kada babulikan si tamu tadi. Parai, tahijab gara-gara tamu. Apa salahnya kita minta maaf lawan tamu tadi? Maaf kawan lah, aku ni bukan mausir. Kam bagana aja di sini. Aku handak ka balakang satumat. Barang ai napa kada diulah. Ujar kawan kada apa-apa, silakan lah ka balakang. Kaini-kaini aja ka parut, kada dusta jua. Urang kaya ini par biasa aja kan. Barang dua rakaat, asal jangan tatutup, jangan sampai kada tagawi lagi. Karena mun sudah tamulai sembahyang duha, jangan lagi perai. Jadi, amun sudah nih kita sehari tiga ayat baca Quran, sehari tiga ayat, jangan lagi parai. Karena dibuka Tuhan sudah. Amun Tuhan sudah membuka, jangan lagi dikancing kan. Itulah maksudnya nih. Cuma pembahasan nang di sini berkat la ilaha illallah. Tabuka hijab. Ini apa nang buka hijab, membaca la ilaha illallah aja bilang maruah kuitan banar ai. Tunggan jua sambil berokok. Belakang lah pulang, guru banar ai nang bajikir. Inya sibuk di belakang mikirakan makanan banar ai. Sian arwah. Nah, habis ai dah. Jadi lagi kisahnya nih nah. Jadi siapa yang datang malam ni untung, siapa nang kada datang rugi. Kenapa? Habis. Kadada lagi, imbah ni kita bab bismillah pulang, kadada lagi bab bilang la ilaha illallah. Jadi guru-guruku dahulu bahari madahakan, bila inya awalnya umpat, hujungnya umpat. Tu ganal ja dapatnya. Amun urang puasa, bilanya awalnya umpat, ujungnya umpat, tu nah. Makanya lah bila inya beijazahan lah kami bahari leh mengaji di pesantren tuh, pengaji kilat. Jadi jar guru kita kilatan belum puasa nih. Jadi awalan tuh rame itu orangnya, banyak orangnya bila awalan. Maksudnya nang dari mulai bismillah nih. Kayak nang di tengah-tengah tuh ada nang guring, ada nang kada tatulak, taguring di kamar. Nah, kaina 3 hari lagi parak habis dah. Tuh siap-siap pulang tuh. Kada pacang parai lagi. Nah, mandangarakan. Basilah babuka mata, gusuk-gusuk mata jangan sampai tano. Karena ini akhir. Ya bila akhir ini kada dapat bahaya. Sama manusia awalan la ilaha illallah, ujungnya la ilaha illallah. Tangahan kaya apakah jar gila kok atau di sini seandainya kita hidup nih 1000 tahun penuh dengan maksiat, tapi hujungnya la ilaha illallah, nah masuk surga. Nah, kita malam ini dapat hujungnya, yaitu khatam soal bab la ilaha illallah. Untung mai nang hadir-hadir untung, nang kada hadir rugi. Nah, nang rai buhannya nang kada hadir nya direkamnya oleh Uyun. Tersinggung orangnya, kada ada pacang takutan aku orang tersinggung, kada lah, kada masalah. Kalau ai rumah tersinggung. Nah, tersinggung. Bagus lagi tersinggung lo. Berarti kan kana amun tersinggung ya ai. Nah, nya tersinggung tuh dua aja, amun kada taros ampih. Bang Ale, amunnya tersinggung berarti masih ada sifat tercela tuh. Tuh kita menyembuhkan. Orang tersinggung nih ngalih menyembuhkannya. Karena aku alhamdulillah dijaga Allah Ta'ala dari mulai mengaji sampai hari ini. Kaya apa kah dihantam paguruan, kada pacang handak ampih mengaji, batarusan lagi sampai berhadapan jadi mamamai. Cuman ikam nyaman apa kada aja sambut hidin gitu. Saya padah guring guru ai. Sok kada lagi apa? Kada pang pindah, kada. Kaka lain. Di Pemanggih aja diannya, teguring. Aku di sini jam 6 sudah ada di sini, kamu mana? Makanya ikam minta pengajian kayak itu pemahamannya. Kada jara kada aku langsung ai. Bapik ai. Artinya kita untung. Nah, untungnya itu kita behataman soal bab la ilaha illallah. Mudahan ya Allah Ta'ala akhir ta'am barakah tuh. Artinya akhir makanan berkat. Sama akhir belajar juga berkat jua. Cuma dengan mendengar ini, ini kena jangan jua pang. Aku aja bab bismillah tuh di awal aja, mampihan kaina mampihan sekali lagi. Nah, tuh itu ngarannya maamalkan benar. Iya, amun dapat pampihan, pas pampihan garing. Nah, jadi nang kada hadir urang tuh bisa jua garing. Banyak kayak alasan orang jua. Kita sangka baik aja deh ai. Ini kawan nih koler datang nih aja gara-gara anu kada. Kita berprasangka baik lawan kekawanan kita. Inya kada hadir mungkin ada nang lagi silaturahim, ada nang lagi garing, ada nang lagi macam-macam ai orang alasannya. Jangan bersangka jahat lawan kekawanan seorang. Nintu dosa ganal jua kalo. Penyebab masuk neraka jua, mati kada beiman, sangka jahat lawan sesama muslim. Nah, jadi kena nang diupload Uyut, nang menyinggungnya aja, nang ininya kada bisa adanya, nah tambah sarik orang. Jadi samunyaannya, Yut ai. Jangan ikam nang potong-potong kena lah. Nah, bisa mako. Kau nang kana, ada lagi aja, aku rakai aja kena nang tindak nang hanyar tu. Aku umpat hari tu jasa 200 rupiah. Tindak kah jaringan kah? Jaringan leh. Kada pataian. Kami pohonkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa dijadikan kita dan segala kekasih pada ketika handak mati. Amin. Dapat melafalkan dengan kalimat syahadat serta mengetahui dengan barang yang terkandung di dalamnya pulang daripada segala aqaidul iman. Amin. Allahumma amin. Cuman orang nang kada hadir-hadirnya untungnya sauting, walau inya garing umpamanya ada anu lah, ada napa ngarannya nih, ada halangan, rekamannya pulang ada, han, tu untungnya lah dapat pulang nih di situ. Wabillahi taufik, la rabba ghairuhu wala ma'buda siwahu. Amin. Amin itu isinya istajib doa ana, ya Allah, ampun apa, kabulkanlah akan segala permohonan kami. Itulah makna amin. La rabba, tidak ada Tuhan. Nang wabillah tadi, wabillah, dan dengan Allah, at-taufiqu, yang memberi taufik, yang kawa atau menulungi kita beramal ibadah. Jadi kita ni bila dapat menggawi ibadah tu berkat taufik Allah. Kaya itu supaya kada maujub. Kanapa kita diberi nikmat? Karena taufik dari Allah. Kanapa kita ni kawa sabar? Karena taufik dari Allah. Kanapa kita ni kawa menahani segala macam uji dan cobaan? Karena taufik Allah. Nah, kada mengadu-ngadu dan sebagainya. La rabba ghairuhu, tidak ada Tuhan selain Allah, wala ma'buda siwah, tidak ada yang disembah selain daripada Allah. Amin, Allahumma amin. Minal aidin wal faizin, pun maaflah lahir batin, baik yang hadir ataupun yang kada hadir, berilaan kita berataan dunia wa akhirah, dan sama-sama kita mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala panjang umur, kabul segala hajat, dapat syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia sampai ke negeri akhirat seketurunan. Amin, Allahumma amin. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.